Gadewch i ni weddio. Diolch yn y ti unwaith eto, Dduw, mae fraint o gael dod gerdd y fron i ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal di ac yn galw arna ti ddod i'n plith i dywallt y lan ysbryd arnom. Tyrd felly, bendithio diogela ni, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso yn gwasanaeth, ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth, fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. I ni'n estyn ein cydymdeimlad a theulu'r parchedig Hywel Roberts, bu farw nos Wener. Mae'n golled anferth i ni yma yng Nghapel y Rhath, ac felly ni yn meddwl ac yn gweddio dros y teulu Elizabeth a'r plant. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Hefyd, eich atgoffa am ein cwrdd-gweddi misol sydd yn cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o bob mis, ar un nesaf fydd Chwefror 16. Gwyn ni ganu nawr tra ar ein heistedd, tra bod y casgl cael ei gymryd emyn rhif 169 o am gael ffydd i edrych gyda'r angylion fri i drefn yr iachawdwriaeth dirgelwch yn ddi si. Gydewch ni aros ar ein heistedd i ganu emyn rhif 169. Dawn darlleniad o lyfr yr Actau, y drydydd benod, Actau penod 3, ac yn dechrau darllen yn adnod 19. Actau penod 3, adnod 19. Edifarhewch gan hynny, a dychwelwch fel y dileir eich pechodau pan ddelor amseroedd i orffwys olwg yr arglwydd, ac yr anfono efe Iesu Grist, yr hwn a bregethwyd o'r blaen i chwi, yr hwn sydd rhaid i'r nef ei dderbyn, hyd amseroedd adferiad pob peth, yr rhai a ddywedodd Duw trwy enau ei holl sanctaidd broffwydi erioed. Canis Moses a ddywedodd wrth y tadau, yr arglwydd eich Duw a gyfyd i chwi broffwyd o'ch brodyr, megis mae fi arno ef y grandewch ym mhob peth a ddyweto wrthych. A bydd pob enaid ni wrandawo ar y proffwyd hwnnw, a lwyr ddifethyr o blith y bobl, a'r holl broffwydi hefyd o Samuel, ac o'r rhai wedi cynifer ag eleferasant, a rag fy negasant hefyd am y dyddiau hyn, chwi ydych blant y proffwydi a'r cyfamod yr hwn a wnaeth Duw a'n tadau ni, gan ddywedyd wrth Abraham, ac yn dyhad di y bendithu'r holl dylwythau y ddeiar. Duw wedi cyfodi ei fab Iesu a'i hanfonodd ef i chwi yn gyntaf, gan eich bendithio chwi, trwy droi pob un ohonoch ymaith oddi wrth eich drygioni. Bydd y bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi.
I ni yn diolch I ti unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron ac yn dod nid trwy ein hymdrechion, nid trwy ein henw da, nid trwy ein gweithredoedd ni, ond o Dduw I ni yn dod yn unig trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, trwy'r hyn oll a wnaeth ef ein mwy ni, yn ein lle ni, iddo ddod yn ifydd i'r byd yma, byd a fyddai yn ei gysau, sydd dal yn ei gysau. Ac eto Dduw, y fath ras, y fath gariad I ti I anfon i'r byd, i'w roi i'r byd ac i'r arglwydd Iesu Grist ddod. Ac felly ni yn llawenhau. I ni'n llawenhau ac yn diolch am yr Efengyl sanctaidd ac yn gweddio Dduw o aid yr hyfryd wawr ar led. Y byd na oleuni fydd yn llywyrchu ar draws ein dinas ni, ar draws ein gwlad ni a gwledydd y byd. Wrth I ni weld y fath y dywyllwch o'n cwmpas ni yn lletho o Dduw, I ni yn gweld y fath ddifaterwch tuag at pethau ysbrydol a thragwyddol, y pethau pwysicaf oll mewn bywyd, ac eto y fath difaterwch. Ac felly o Dduw I ni yn gweddio, bydd na rhyw symudiad o'r nef, a byddi di yn gweithio yn ein plith, yn agor llygaid y deillion iddynt weld ei hangen, I weld ei cyflwr, I weld ei pechod, ac o Dduw, yna bydde di ni tywys nhw at droed y groes. I ni yn gweddio Dduw a bydde di yn agosau at ni nawr wrth I ni ymdrechu I dy geisio di, dy ddoli di, I gyhoeddi ffordd a chawdwriaeth, I arwain yn eidiau at y groes. I ni yn gweddio Dduw, bydd ysbryd di ar waith. Os nad yw dysbryd ar waith o Dduw, yna does dim gobaith I ni. Rhaid I ti weithio, rhaid I ras di fod ar waith. Ac felly o Dduw I ni yn gweddio, bydde di yn gweithio yma ac ar hyd a lled ein gwlad ni unwaith eto. Cawn weld dyddiau gwell, dyddiau lle bydd pobl yn troi at y ti mewn edifeirwch a ffydd. I ni yn felly cyflwyno ein hoedfawn I ddofal di ac yn gweddio o Dduw y bydde di yn gweld yn iawn I lwyddo yr ymdrechion hyn. Mor wan I ni o Dduw, mor wan yw'r ymdrechion yr eglwys yn ein dyddiau ni, I ni dal yn gwybod o Dduw ac yn credu dy fod ti yn Dduw sydd yn holl a lluog ac yr wyt ti yn abal I wneud yr hyn sydd yn amhosib. Ac felly yn gweddio o Dduw y byddi di yn gwneud yr hyn I ni sydd y tu hwnt I ddychymyg, ond y byddi di yn arwain yn eidiau at y ti dy hun. Tyrd felly, diogelan hamser yma, helpa ni I dy ddyrchafu di, I ni ganu dy glodydd, I ddyrchafu dy enw goriwch pob enw arall. Tywallt y lan ysbryd arnom, diogelan hamser, I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu Emyn Rhif 303,
pam o pam bechadur cyndyn, pam y colli denau drud. Mae dy grewr heddiw'n gofyn pam yr ymgyndynu cyd. 303 gwn i sefyll i'w chanu. Da'n testyn o'r Actau, y drydedd benod ac adnod 26. Actau penod 3, adnod 26. Dyw wedi cyfodi ei fab Iesu a'i hanfonodd ef i chwi yn gyntaf, gan eich bendithio chwi trwy droi pob un ohonoch ymaith oddi wrth eich drygioni. Nawr mae'r benod, nes i'n darllen y benod ar ei chyfanrwydd, ond gewch chi darllen hwnna rhywbryd. Mae'n benod cyffroes iawn. Mae yna wyrth yn digwydd. Ac i ni yn gweld gŵr sydd wedi bod yn gloff, ac yna mae e'n dod i fedru cerdded. Mae e wedi digwydd, mae e'n wyrth. Nid rhyw wers yfoesol yw e, mae'n codi ar ei draed ac mae'n gallu cerdded. Ac yr oedd e wedi bod wrth borth y deml am amser, a elwyr yn brydferth. Ac o ganlyniad i'r wyrth yma, fel ych chi'n dychmygu, fel siwr o fod fyddwch chi'n dychmygu heddi i ryw raddau, petai gwirth tebyg i hon yn digwydd heddi, mi fydda na ryw fath o ymateb. Ac dyna beth ddigwyddodd pryd hynny, roedd na dorf wedi ymgasglu, ac yn dod ynghyd ac yn meddwl, beth sydd wedi digwydd fan hyn? Mae yna rhywbeth rhyfedd iawn wedi digwydd. Dyna ddim yn rhywbeth ych chi'n gweld yn arferol, bod gŵr sydd ddim yn gallu cerdded, yn gallu cerdded. Ac felly maen nhw'n meddwl pob math o bethau ac yn ystyried mae dynion, Peder ei hun oedd wedi achosi'r wyrth ac wedi gwneud rhywbeth anhygoel.
Ond mae Pedr yn manteisio ar y cyfle I bregethu yr Efengyl. Ac fe ddywedodd wrthynt, mae nid ei nerth hwy iachawdd y gŵr yma. Mae'n neud hwnna'n gwbl glir. Dwi ddim eisiau unrhyw sylw iddo hun. Dwi ddim eisiau unrhyw un I feddwl mae fe sydd wedi wneud mae unrhyw ddaioni ynddo fe, mae unrhyw bwer sydd ganddo fe, ond mae o Dduw yn llwyr y dath y wyrth yma. A trwy enw yr arglwydd Iesu Grist. Ond sylwch, os ych chi'n darllen yr holl bregeth sydd yn grynodeb o'r bregeth, fe welwch chi, dwi ddim yn tynnu I eiriau nôl, dwi ddim yn ofalus iawn ar ei eiriau, dwi ddim yn bod yn wleidyddol gywir, dwi ddim yn ofni'r dorf ar gynulleidfa, dwi ddim yn ofni brifoedd teimladau nhw. Dwi ddim yn ofni falle bydd rhai nhw beth yn dod nôl to I wrando ar ei bregethau. Does dim byd o'r fath, mae'n dweud, dwi'n mynd I bregethu'r Efengyl fan hyn, fel ag y mae hi. Ac os ych chi ddim yn dod nôl to, os ych chi ddim eisiau clywed, os ych chi eisiau dal dig, os ych chi eisiau bod yn flin gyda be dwi'n dweud, ar eich pen chi bo'ch gwaith. Dyna beth oedd yn dweud. Mae'n dweud, trwy enw'r arglwydd Iesu Grist, y mae hwn wedi ei iachau. Yr un, yr ydych chi wedi ei ladd. Chi sydd wedi lladd hwn, a trwy enw hwnnw, y mae y gŵr yma wedi iachau. Yr un, yr oedd Duw wedi atgyfodio'r bedd, ni'n gwybod hynny, yr un sydd I ni yn ei addoli. Dyma fe, nid trwy'n henw ni, nid trwy unrhyw dric, wyrth, neu beth bynnag personol, ond mae'r wyrth hon wedi digwydd trwy nerth Duw, enw Iesu Grist. Mae'n neud yn gwbl glir yn adnod 16. A'i enw Ef, trwy ffydd yn ei enw Ef, a nerthodd y dyn yma, a welwch ac adweinoch chwi, a'r ffydd, yr hon sydd trwyddo Ef, a roes iddo Ef, yr holl iechyd hwn, yn eich gwydd chwi oll. Mae'n neud yn gwbl glir. Mae hwn yn gyfan gwbl o Dduw. Ac yn ystod y bregeth, mae yn gosod her iddynt, mae yn sicr yn ei herio nhw. Mae yn dod ag argyhoeddiad arnyn nhw o'i heiogrwydd nhw o be maen nhw wedi wneud. Mae e'n gwneud hynny yn ystod y bregeth. Ond mae'n rhoi gobaith iddynt hefyd. Y gobaith o dderbyn a ddaw o Grist. I dderbyn be mae'n dweud y bendithion yma. Maddeiant am be maen nhw wedi wneud. Mae e'n gorffen I bregeth trwy rhoi gobaith iddynt. Bod na faddeiant am be maen nhw wedi wneud. Ac mae e'n ystod fan hyn tua'r diwedd yn atgoffa nhw am y neges a red trwy'r Hen Testament. Mae fel rhath o grynodeb o'i hanes nhw fel pobl. Mae'n atgoffa nhw trwy gydol yr Hen Testament o bob un o'r proffwydi iddynt gyfeirio at Grist y Meseia. Mae'n atgoffa nhw. Yr un sydd wedi achau y gŵr cloff yma yw Iesu Grist y Meseia. Ond cofiwch, mae dyna'r proffwydi, dyna'r oedd y proffwydi yn cyfeirio ato. Y proffwydi chi'n honni eich bod chi'n credu yno. Ond eto gyd chi di lladd eich Meseia eich hun. Ond mae'n dweud wrthynt fod na fendithion y cyfamod. A wnaed I Abram nawr yn dod iddyn trwy Iesu Grist. A bod modd iddyn nhw llofruddion y Meseia. Dal derbyn o'r bendithion yma. Mae'n anhygoel. Dyna'r cyd-destun i'r diweddglo sy'n swnio'n rhyfedd. Cyd-destun i'r bregeth ar y diwedd. Dyna diwedd y bregeth. A dyna le ni'n edrych arno nawr, y diweddglo yma. Felly yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar gras yr Efengyl, yn ail, pwrpas yr Efengyl, ac yn olaf, addewid yr Efengyl. Felly yn gyntaf, gras yr Efengyl. Mae Pedr yn y dair adnod olaf o'r benod yma yn dod â'i bregeth I ddiweddglo. Ac mae'n barod wedi herio nhw. Mae'n atgoffa'r Iddewon yn y diweddglo yma am ei breintiau. Mae'n atgoffa nhw o beth sydd yn wir amdano nhw. Y fraint, a dyna chi fraint. Mwy nag I ni'n teimlo'n freintiedig yma yng Nghymru. Ac fe ddylsen I fod. Ac mae'n warth arno ni fel cenedl. Ein bod ni fel ag yr ydym ni. Ac efallai byddech chi'n gallu dadle Cymru nesaf at Israel am genhedloedd breintiedig. Am wledydd breintiedig. Cymru efallai wedi cael mwy o ddiwygiadau crefyddol Cristnogol nag unrhyw wlad arall yn y byd.
Ac eto gyd y drychwch ar yn nawr ac felly mae yna rhyw fath o deimlad agosatrwydd at yr Iddewon. Ond oes da yma yng Nghymru, i ni'n gallu sôn am yr Iddewon achos ni'n mor debyg iddyn nhw. Ac mae capelwyr Cymru heddi yn debyg iawn i'r bobl crefyddol Iddewig hefyd. Yn pwyso ar ei crefydd a'i henw da. Dyna beth, ni mor debyg i'r Iddewon. Mae hyd yn oed yr Ebraig, bod yna rhywbeth tebyg i'r Gymraeg ynddo fe. Mae'n rhyfedd yn dweud. Mae yna rhyw berthynas yna. Ac felly, dylsyn ni o bob gwlad deffro fan hyn. Mae Pedr yn rhoi her i'r Iddewon. Ac mae'n dweud iddyn nhw, i chi'n gwybod eich bod chi mor freintiedig, fe ddewiso Duw chi yr Iddewon fel y genedl i fod yn bobl iddo fe. Am fraint. Am ras oedd hynny yn ddo'i hun. Mae mwy dwi eisiau sôn am ras fan hyn, ond mae hwnna'n ras yn ei hun. Fod Duw wedi rhoi cyfle i un cenedl. Wedi dweud fe geith rhain y breintiau. Felly i Dduw edrych arnynt, tra am bechaduriaid, a rhoi cyfleoedd di-ryddint. Mae'n pwysleisio fe'n adnod 24. A'r holl broffwydi hefyd, o Samuel, mae wedi sôn am Moses, o Samuel, ac o'r rhai wedi cynifer ac elefer asant, a ragfyn ag asant, hefyd am y dyddiau hyn, am nawr. Mae'r rhain wedi sôn am nawr, mae Pedr yn dweud. Mae'r proffwydi i gyd yn sôn am nawr. Sef adeg Iesu Grist, a'r hyn a fydd yn digwydd iddo. O'r cychwyn, o Moses, dywedwyd wrthynt hwy am yr un oedd i'w bendithio nhw. Dyna beth mae'n dweud. A mae hwn y Meseia mynd i bendithio chi. Mae Paul yn dweud yr un peth yn Rhufeiniaid y drydydd bennod ar y dechrau. Pa ragoriaeth gan hynny sydd i'r Iddew? Neu pa fydd sydd o'r enweidiad? Llawer ym mhob rhyw fodd yn gyntaf oherwydd darfod ymddiried iddynt hwy am ymadroddion Duw. Mae'n anhygoel yn dweud. Ymddiriedwyd i Israel gair Duw. Fe gafon nhw air Duw. Fe siaradodd Duw gyda pobl Israel. Yn wirthio. Rhoddwyd i Moses beth oedd e fod i'w ddweud. Fe ddwedodd Duw wrth Moses i ysgrifennu am y greadigaeth. Sut dath y byd i fodolaeth? Fe ddwedodd Duw wrth Moses am yr hyn a fydde'n gwybod fe fydd rhyw dydd, fe fydd y sarf yn cael ei wasgu. Oedd Moses yn cael gwybod na 5 pennod gyntaf. Fe siaradodd Duw, fe ddwedodd Duw, ni'n mynd i sut. Mae'n wirthiol yn diwedd, yr ysbryd yn dod lawr ar ei weision yn dweud wrthyn nhw beth i bregethu, beth i'w ysgrifennu. A dyna beth ddigwyddodd fan hyn. Fe bendithiwyd nhw a gair Duw, am ras, am gyfle gafon nhw, y plant bach yn cael ei geni. Ac yna'i mam a'i tad yn dweud wrthyn nhw hanesion pobl Israel, am fraint, dychmygwch chi fod yn blentyn bach, amser y Pasg, blynyddoedd, ar ôl y digwyddiadau hyn drwy gydol yr Hen Testament, y Pasg cyntaf yna. A'r oen yn cael ei ladd, y gwaed yn cael ei roi ar ben y drws, ac wrthyn nhw fynd allan y rhydd. A mam a dad yn dweud y stori wrth y plentyn, a'r plentyn edrych lan, ac yn meddwl, wow, mae hwnna'n anhygoel, am stori. Ac yna os yn gobeithio bod y tad yn ysbrydol ac yn dweud, mae eisiau chi droi at Dduw, a byw i'w ogneddu fe. Dyna chi fraint, doedd cenhedloedd eraill ddim yn cael hynny, roedden nhw'n byw mewn paganiaeth, eilyn a ddoliaeth, yn credu bod na Dduw rwle, ddim yn gwybod ble roedd e. Yn gwneud pob math o bethau, a berthu pobl hyd yn oed. Pethau erchill, anfoesoldeb, ond nid Israel. Gafon nhw wybod beth oedd yn iawn. A'r plant bach yn cael dysgu yr hanesion i gyd yn iawn. Roedden nhw mor freintiedig. Adnod 25, chwechwi, yn edrych yna, chi dychmygu peth, chwechwi ydych blant y proffwydi a'r cyfamod yr hwn am wnaeth Duw a'n tadau ni gan ddywedyd oedd Abraham ac yn dahad di y bendithu'r holl dylwythau y ddear. Mae'n atgoffa nhw. Mae hwn, dyma chi bregeth Efengylaidd cywir. Mae'n gorffen i bregeth gyda Iesu Grist. Mae'r holl bregeth yn Iesu Grist. Ond mae'n gorffen gyda fe, mae'n dweud wrthyn nhw, chi'n gwybod i chi'n freintiedig. Cyfamod ag Abraham, chi'n blant y proffwydi yma.
Yr arweinwyr crefyddol yma. I chi mor freintiedig, ond mae'n gorffen ac yn dy had di, sylwer ar y gair unigol. Yr had, nid hadau, ond had. Ac i ni'n cael esboniad o hwnna'n Galatiaid 3:16. I Abraham, y gwneithbwyd yr addewidion, ac yw had ef, nid yw yn dywedyd ac yw hadau, megis am lawer, ond megis am un. Ac idd had di, yr hwn yw, mae'n esbonio fe, yr hwn yw Crist. Yr had, yr un hedyn. Mae'r gair yna mor bwysig achos mae'n dweud mae hwnna'n ddisgrifiad o Iesu Grist. A beth mae Pedr yn gorffen i bregeth, mae'n cyfeirio at Grist. Yr un maen nhw wedi lladd. Fod Crist wedi anfon atynt hwy. A be mae'n atgoffa nhw? Mae Iesu Grist wedi cael ei addo trwy'r holl broffwydi, a chi wedi cael yr holl freintiau yma o glywed am hwn, ac yr un yma yw Iesu Grist had, yr had yma ddaeth o Abraham. Dyma i chi'r un sydd wedi dod i wneud beth? Mae wedi dod i roi bendith arnoch chi. Iddo ddod atynt hwy fel cenedl, fel yr addewid, am ras ac am drigaredd am fraint. Rhufeiniad 1:16, mae Paul yn dweud yr un peth. Canis nid oes arnaf gywilydd o Efengyl Crist, o blegyd gallu Duw yw hi iachawdwriaeth i bob un ar sydd yn credu i'r iddew yn gyntaf, a hefyd i'r groegwr. Sylwch i'r iddew yn gyntaf. O mor bwysig oedd i Pedr i orffen ei bregeth fel hyn. Ar y pwynt y pwysleisiodd dro ar ôl tro, Iesu Grist. Dyma'r thema. Gras Crist, gras Duw, gras yr Efengyl, adnod 26. Duw wedi cyfodi ei fab, nid atgyfodiad yw hwn. Duw wedi peri bod yr Iesu wedi dod i'r byd yw hwn. Duw wedi cyfodi ei fab Iesu, a'i hanfonodd ef i chwi yn gyntaf. Mae Duw wedi anfon Iesu Grist ato chi i ddewon yn gyntaf, gan eich bendithio chwi, trwy droi pob un ohonoch ymaith oddi wrth eich drygioni. Am ras, danfonodd Duw ei fab, Iesu Grist, at yr iddewon yn gyntaf. Y dangosodd Pedr iddynt yn flaenorol, mae nhw oedd wedi ladd, mae wedi dweud hynny, nhw oedd wedi wrthod. Ar ôl yr holl broffwydi yn dod â gair Duw atynt, yr addewidion yn y cyfamod ag Abraham, ac yna, ar ôl dyfodiad Crist i'r byd, ac iddynt ei ladd, dyma i chi ras, dyma yw gras. Os chi eisiau gwybod beth yw gras, dyma gras i weld yn hanes yr iddewon. Ar ôl lladd Iesu Grist, ar ôl i'r Iesu atgyfodi o'r bedd, ac be ni'n sôn ar cyfnod y Pentecost, a beth sy'n digwydd, mae'r Efengyl yn cael ei chyhoeddi yn ei chyfanrwydd nawr, yn llwyr yn y Testament Newydd. Iesu Grist wedi dod ac wedi gwneud beth oedd y proffwydi'n dweud bydde fe'n wneud. Bydde fe'n marw ar y groes, bydde fe'n atgyfodi ar y trydydd dydd, bydde fe'n talu'r pris am iachawdwriaeth, bydde fe'n gwneud y cyfan. Ond sylwch hwn, reit ar ddechrau'r eglwys fore, reit ar ddechrau Cristnogaeth yn y ffurfiol hynny yn y Testament Newydd. Beth sy'n digwydd? Mae Duw yn anfon y neges yr Efengyl i'r iddewon yn gyntaf. Pam nath yna? Sa'n ni'n gallu deall, petai lan i ni, byddwn ni'n dweud gadewch yr iddewon. Maen nhw wedi lladd Iesu Grist, maen nhw wedi chwerthin am y proffwydi, maen nhw wedi lladd y proffwydi, maen nhw wedi lladd y Meseia. Peidwch a mynd a pregethu i'r iddewon. Maen nhw'n cysau popeth am yr Efengyl. Ond nhw sydd yn cael y cyfle cyntaf i glywed yr Efengyl. I glywed am faddeuant am eu trosedd nhw o ladd yr Iesu. Dyna chi ras. Mae'r darlun yma, yn sôn am yr iddewon, os fi yna darlun sydd yn disgrifio gras Duw, dyma i chi ddisgrifiad o gras Duw. Dyma'r Efengyl. A felly mae y neges i ni, os ni'n iddewon a'i ffeidio, dwi'n na ddim yn bwysig fan hyn, achos ni'n sôn ar, mae'r Efengyl wedi cael ei agor allan i'r cenhedloedd yn dod, ond ni'n gwybod am freintiau, gai ofyn hyn i chi. Gafodd yr iddewon freintiau, fe wrthodon nhw, oes na rai sydd yma ni wedi gwrando, wedi cael breintiau yr Efengyl. Efallai magwraeth yn yr eglwys, yn y capel, yn yr ysgol Sul, yn canu'r emynau, yn darllen yr adnodau, yn dysgu'r adnodau, hyd yn oed yn cael clywed gwir Efengyl. Nid rhyw stori foesol, fel mae lot yn neud,
Bod hwnna'n fraint i cael mynd i gapel a bod yna feibl yna a llyfr Emynau. Pinnau bod yn cael ei bregethu a ffeidio. Am fraint o cael bod mewn adeilad o leia bod y Beibl yna. A o leia bod yna mynau o werth yn cael ei chanu. Ond dychmygwch y fraint o cael bod mewn capel lle mae pregethwr yn pregethu gwir Efengyl Crist. Mam freintiau diri. Ac yna dychmygwch rhai sydd wedi cael y fath fraint yn gwrthod yr Efengyl. O, mae yna lawer yn does. Mae yna lawer heddi sy'n treulio'r sil feddlu sadwn. Yn eistedd gatre o flaen rhyw gêm ar y teledu neu beth bynnag. Yn mynd allan i olchi'r car efallai. Neu mynd i weld yr eira yn y bannau brycheiniog. O, bydd hwnna'n neis. Beth am mynd am trip bach cyn mynd nôl o'r gwaith bore fori. Beth am mynd am trip dydd a picnic bach yn yr eira a cael gweld y golygfeydd prydferth yn ei gwlad ni ar y sil ac wedi cael ei magu yn y capel am freintiau. Ond chi'n gwybod beth yw gras yr Efengyl? Mae Duw yn dweud wrthyn nhw, mae modd i chi cael eich maddau am wrthod yr Efengyl. Dyna gras. Dychmygwch chi'r rheina wedi cael ei magu ar aelwyd Gristnogol ac wedi codi dwrn ar Duw ac yn eu hiaith nhw yn defnyddio enw Iesu Grist fel rheg. Ac o flaen i ffrindiau yn y tafarn efallai yn defnyddio enw Iesu Grist fel rheg ac falle wedi cael 2 glasied o win a nawr yn dechrau meddwi ac yn defnyddio enw Iesu Grist fel rheg ac yna wneud am 10 am 20 mlynedd am hanner canrif ac efallai yn byw tan maen nhw'n 70-80 ac wedi rhyfygu a troi cefn ar Dduw. Chi'n gwybod beth yw gras? Mae Duw dal yn rhoi cynnig ymestyn allan i fraich i ddweud mae modd cael maddeuant yn Iesu Grist achos fe nath fe i'r Iddewon a laddodd Iesu Grist. Dyna i chi gras i bobl sydd ddim yn heiddi maddeuant. Mae e'n cynnig maddeuant am ein holl bechodau. Mae gennych chi symud ymlaen? Wel, am bwynt yw'r un nesaf. Pwrpas yr Efengyl. Na i ddarllen yr adnod, achos mae'r adnod yn ddigon clir. Gallech chi ddadle sy'n eisiau mynd yn bellach, achos mae'n dweud fan hyn. Duw wedi cyfodi ei fab Iesu a'i hanfonodd fi chwi yn gyntaf, gan eich bendithio chwi trwy, sut? Droi pob un ohonoch ymaith oddi wrth eich drygioni. Nawr, rhai sydd yn athrawon fydd yn gwybod rhywbeth am hwn. I ni'n cael ein hatgoffa drwy'r amser am nod y wers. Ac mae'n niwsans bod rhaid ni gael ar dop y papur achos mae'n cymryd gymaint o amser ysgrifennu nod y wers. A mae'n cymryd lot o amser i'r athrawon i brintio fy mas, argraffu fy mas, torri fy mas gyda gilotin, neud yn siŵr bod ysgrifennu'n iawn, wedyn cael y plant i glido fe mewn i llyfrau nhw, a mae hwnna'n cymryd chwarter awr i 10 munud, ac i rai mae'n cymryd 2 awr i lido fe. A allai ddim dweud, oeddech chi sawl gwaith i'n dweud, le chi'n rhoi y glid i roi nod y wers? Rwch yn y gornel, so bod edrych yn plygu. Nod y wers, na gyd yw e, na gyd fi'n bron iawn, fi'n gwybod rhyw ddwrnod, os fyddai ymddeol rhyw ddwrnod. Fyddai'n deffro'n y nos, nod y wers. Maen nhw'n dweud wrth chi, mae'n rhaid i chi cael nod y wers. Ond mae yna ddaioni yn y peth. Achos mae eisiau gwybod beth yw pwrpas y wers. O leia hwnna. Os i ni'n gwybod beth yw pwrpas y wers, falle fydd y plant rai ohonyn nhw'n gwybod beth yw pwrpas y wers, ac yna falle bydd yna rhyw les i'r wers erbyn y diwedd. Mae yna nod iddo. Pam i ni'n neud y dasg? Achos mae'n ormod o bethau dydy hyn o just llenwi'r bocs a tic. Wedi wneud y ticker box. A dwi'n meddwl ambell waith bod ambell i bregeth yn gallu bod felly, ond dwi'n mae'n bosib, mae'n beryglus, mae'n hawdd i syrthio mewn i'r trap hynny o feddwl am ryw bregeth, ac i chi meddwl am bregeth, mae'n athrawieithol gywir, mae yna ddigon o bwyntiau yna fe, ac mae'r neges yn mynd allan, ond i chi meddwl, beth yw pwrpas y wers yna, y bregeth yna? Achos pwrpas y bregeth yw iachub enaid, rhaid bod, bob tro, ac i ogoneddu Duw trwy achubiad enaid. Ond nid yna yw nod pob un pregeth fe ddyle fe fod. Fe ddyle fe fod i ogoneddu Duw. Ac y bydd Duw yn cael ei ogoneddu trwy achubiaeth enaid. Achos dyma beth sydd fan hyn, eich bendithio chwi trwy droi bob un ohonoch ymaith oddi wrth eich drygioni. Dyma yw neges yr holl ysgrythyr. Dyma oedd neges Pedr.
Dyma oedd neges Paul, dyma oedd neges Iesu Grist, Matthew 1 adnod 21. A hi a esgor ar fab, a thi a ielwi ei enw ef Iesu. Pam? O blegyd fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Mae'r Iesu'n cael ei enwi yn Iesu. Pam? Achos nod y bregeth. Mae'r hyd yn oed ar enw yn dweud wrthyn ni beth yw'r testyn y bregeth i fod. O blegyd fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Dyna oedd y nod y pwrpas i achub dyn o'i bechod, i achub enau dyn o dragwyddoldeb mewn colledigaeth a chanlyniadau ei bechod. O, ddawyd bendithion yng Nghrist. Dyma oedd Pedr yn dweud wrth yr Iddewon. Ac wrth i ni hefyd, mae yna fendithion. Fe ddath Iesu Grist i fendithio eich enaid. I ddod â daioni i'ch enaid. I ddod â lles i'r enaid. Ond dyma yw gras. Iddo ddod i fendithio y sawl a wrthododd ef. Ond nid dyna yw cyffro bob oedfa. Pa bynnag mor fach ei niferoedd. Mae mor gyffroes, ond yw e? Mae mor gyffroes, yn enwedig yn yr oes breintiedig yma, bod ni'n fach, yn yr oes breintiedig yma, lle mae'r neges yn mynd allan ar y we, a mae pobl yn gallu wrando ar y neges blynyddoedd yn ddiweddarach. A felly mae'n gwneud mor gyffroes. Y gall un enau dod yn ganol llwyth o eogrwydd yn pwyso ar ei henaid nhw ar tristwch, ar digalondid. Yna yn clywed am ras Duw. Iddo ddod i fendithio y sawl sydd wedi wrthod e. Dyna beth sy'n mor gyffroes. Bod pobl sydd yn gwrthod Iesu Grist yn gallu dod i gredu yno fe yn syth. Dychmygwch Paul, roedd e ar ei ffordd i ladd Cristnogion. Ac ar y ffordd a chibwyd ei enaid e. Fuodd wyrth, digwyddodd gwyrth. Yr oedd e wedi gwrthod Iesu Grist. Yr oedd e'n ei chanol hi yn trefnu sut gellir cael gwared ar Gristnogaeth. Roedd e'n cysau Iesu Grist, ond fe ddath ei gredu. Ond dyna ddigwyddodd gyda'r Iddewon, ei wrthod e, ac eto dath Iesu Grist, cynigiodd iachawdwriaeth iddynt, cyn i'r cenhedloedd gael y cynnig, ymystynwyd allan at y rhai a wrthodwyd ef ac a'i laddodd ef. Am eiliad oedd honno. Pan gyhoeddodd Pedr ar ddiwedd y bregerdd, wrth edrych i fyw i llygau, dychmygwch, y dorf, wedi cyffroi, wedi gweld dyn cloff, wedi bod yno ers blynyddoedd, yn cerdded. Yna'n gwrando ar Pedr yn pregethu ac yn ei herio nhw, ond yna'n gorffen gyda'r fath obaith. A dweud wrthyn bod Iesu Grist yr hyn oll a wneithant hwy yn ei wrthod e. Iddo ddod, fe ddath Iesu Grist i'r pwrpas i ddiw anfon Iesu Grist i'r byd, a tynt hwy yn gyntaf i'w bendithio hwy, ei bendithio trwy ei troi oddi wrth ei drygioni, i'w troi oddi wrth ei pechodau, i wared nhw o'i pechodau, i ddelio ar hyn a ddinistiodd y byd, yr enaid. Beth mae Pedr yn dweud yw, dath Iesu Grist i ddelio gyda pechod. Yr hyn sydd yn achosi ni ddilyn llwybr o hunanoldeb, o falchder. Yr hyn pechod sydd yn achosi cweryla ac ymladd ar hyfeloedd. A pechod yr hyn sydd yn achosi torpriodas, godineb ac anfoesoldeb. Fe ddath Iesu Grist i wared dyn, i achub dyn o'i bechod, a barn Duw am ei bechod. Dyma pam dath Iesu Grist, mae'n dweud wrthyn nhw. Ac am gynllun, am nod, am bwrpas, am ras, am drigaredd, am gariad. Yr adnabyddus yw Ioan 3, adnod 16. Canes felly y caro Duw y byd. Fel yr rhoddodd fe ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag, a sylwch hwn, pwy bynnag, hyd yn oed chi Iddewon, sydd wedi lladd Iesu Grist. Pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Be mae'n dweud yw hyn, fe nath Iesu Grist hyn oll
Dyma oedd y pwrpas iddo ddod, trwy ei fywyd, trwy ei farwolaeth, trwy ei atgyfodiad. Yn ei fywyd mae Pedr wedi dweud, ac mi fydde wedi dweud yn lawnach yn siŵr, mae crynodeb sydd yn ei fan hyn, ond yn dweud y bywyd o'r hwn a laddoch chi. Bywyd hwn, fe gyflawnodd Iesu Grist holl o ddynion y tad, y gyfraith i gyd. Y gyfraith roddodd y Duw y tad i Moses. Mae Iesu Grist wedi cadw i chi ddewon, wedi trio cadw reolau. Chi ddim yn gallu cadw'r gyfraith, mae'n amhosib. Chi ddim yn gallu bod yn ddigon crefyddol i gyrraedd y nefoedd. Chi ddim yn gallu plesio Duw, mae'n amhosib. Rhaid i chi fod yn berffaith. Ond beth mae'r Efengyl yn dweud, mae Pedr yn dweud wrthyn nhw, mae Iesu Grist wedi byw y bywyd perffaith yn eich lle chi. Dyma bendithion yr Efengyl. Bodlonodd tad, fe gyflawnodd cyfan ein mwynni, fe aeth fel oen i'r lladdfa, yno ar y groes, a fydde fe siŵr o fod wedi atgoffa nhw am beth dwedodd Eseia, fe aeth Iesu Grist fel oen i'r lladdfa, fel dwedodd ein proffwyd Eseia, ac yno fe dywallodd ei waed a fe llifodd fel ffynon, ac yno yn y gwaed, mae modd i chi cael eich golchi'n wynach na'r eira, mae'r gwaed yna yn gallu eich gwneud chi'n lan. Ac yn bir yng ngolwg y tân, achos cymerodd Iesu Grist y gosb i chi'n ei heiddi arno ef ei hun. Dyna chi ras. Cyfrifwyd ein pechodau ni arno ef. Ond yna am fuddigoliaeth. Fe goncrodd Iesu Grist y bedd, a phechod a Satan ac effer pan atgyfododd yn fuddigolaethus ar y trydydd dydd, ac fe ddywedodd Pedr wrthynt, am y bendithion oedd i'w gael yn hwn. Mae'n dweud, mae yna fendithion i chi, i chi ei wrthod e. A'r un peth i'r rhai efallai sy'n cael ei magu ar eilwyd. Dim un person yn gallu dweud, wel, mae gen i esgus. Glywes i mor Efengyl, na, dim esgus gan neb. Mae yna ddigon yn y greadigaeth i'n condemnio ni. Ond mae yna rai yn cael bendithion y byddant yn atebol amdanynt. Ond dyma yw gras. Os ych chi'n edifarhau am ei wrthod mae yna faddeuant. Mae yna fendithion yng Nghrist, heddwch cydwybod, heddwch a Duw, maddeuant pechodau, cyfiawnder, prynedigedd, iachawdwriaeth, bywyd trygwyddol. Dyw Pedr ddim yn gorffen y bregeth hon yn sôn am ei gwrthodiad a'i ganlyniadau fel y dywed Paul yn Actau 13. Mae yna gyfeiriad yn y canol, ond dyw yn gorffen y bregeth gyda ge. Actau 13 adnod 46. Yna Paul a Barnabas a eithant yn hi, ac y ddywedasant, rhaid oedd llefaru gair Duw wrth eich chwi yn gyntaf, i ddewon. Eithir oherwydd eich bod yn ei wrthod, ac yn eich barnu eich hunan yn anheilwng o fywyd trygwyddol, wel yr ydym yn troi at y cenhedloedd. Dyna beth oedd Paul wedi dweud. Mae'n crybwyll hynny gyda Pedr, ond dwi'n gorffen i bregeth, mae'n gorffen gyda gobaith. Ond mae yna rybydd ond oes. Os chi'n parhau i wrthod, wel mae yna beryg ond oes, y bydd yr arglwydd yn troi at eraill. Cymerwch eich rybuddio, wel i orffen yn drydydd, a ddewid yr Efengyl. Dyma a ddewid sydd yma. Fod y gras a ddangoswyd at yr Iddewon i'w ddangos atom ni y cenhedloedd, i ni'n gwybod hynny, fod cynnig yr Efengyl o faddeuant a bywyd trygwyddol ar gael i'r sawl sydd yn ei ddymuno ac yn ei geisio. Dyma beth sydd yn hyfryd am yr Efengyl. Dwi ddim yn dweud rhaid i chi fod wedi gwneud 10 pererindod yn ystod eich bywyd. Rhaid i chi wedi darllen y Beibl 100 o weithiau. Rhaid i chi gallu cofio ar eich cof 50 adnod a gallu canu sawl emyn heb edrych ar y llyfr. Does dim byd o'r fath. Dwi ddim yn dweud rhaid i chi fod wedi helpu'r tlawd neu rhoi arian at elusen neu beth bynnag. Does dim byd o'r fath. Dwi ddim yn dweud mai dyna chi methu prynu eich ffordd i'r nefoedd, ond dyma beth sydd yn hyfryd am y nefoedd, am yr Efengyl yw hyn. Oes awydd arnoch chi, ydych chi eisiau cael maddeuant? Yna mae yna faddeuant. Ydych chi yn ceisio ac yn dymuno dod at Grist? Yna mae croeso i chi ddod. Ioan 6 adnod 37, fy hoff adnod. Yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi i mi, a ddaw ata fi, ar hwn a ddel ata fi, nis bwriaf ef allan ddim.
beth bynnag i chi wedi bod fel. Yr holl freintiau, a'r holl bechodau chi wedi i'w wneud ers hynny. Yr holl rhyfygu, yr holl feddyliau o gasineb tuag at Gris, be bynnag yw nhw, yr holl gweithredoedd o fydolrwydd, be bynnag yw nhw, allwch chi fynd ymlaen, tor cyfraith, allwch pentwr o bethau. Ond dyma beth mae'n dweud yw, yr hyn oll a ddaw ata fi, nis bwriaf ef allan ddim. Os ych chi'n dod at Grist, os ych chi'n dod at droed y groes, yn llwythog ac yn flinderog ac yn teimlo'n euog ac yn teimlo'n ddiobaith, yna ni fydd gwrthodiad. Dyna'r Efengyl i ddewon hefyd. Nhw gafodd y cyfle cyntaf ar ôl i laddau. Am ras, am Bendith, y sawl a ddaw at Grist, bod erbyniad. Hyd yn oed os ydym ni fel yr Iddewon wedi'n breintiau diri yn ei wrthod. Efallai bod y rai sydd yn gwrando wedi cael mwy o freintiau na llawer. Efallai wedi magu ar aelwyd Gristnogol. Efallai wedi clywed sawl pregeth eglur. Wedi teimlo hyd yn oed agosatrwydd presenoldeb Duw mewn oedfa. Ond nid hwnna'n rhywbeth. I rai efallai wedi teimlo yr oedd Duw yma. Ac yr oedd yn agos ata fi. Ac yn gwybod ei bod nhw wedi wrthio fe o'r neilltu. Bod na rhai efallai'n gwybod hynny hyd yn oed. Efallai wedi gweld ôl i lawer waith efallai. Y mywydau pobl eraill, neu efallai yn eich bywyd chi. Efallai bod na rhai sydd yn gwrando wedi gweld llaw Duw ar waith mewn bywyd rhywun maen nhw'n nabod. Ond efallai bod nhw'n gallu tystio i Dduw i fod yn agos at nhw. Ac yn gallu dweud, doedd dim esboniad arall ond i bai bod Duw ar waith. Ond serch hyn oll ei bod wedi troi cefn, wedi gwrthod, i chi ddewis rhywbeth arall. I chi weld nad yw bendithion sydd yng Nghrist cystal a phleserau tymhorol y byd. Dyna'r broblem. Efallai wedi gweld hwnna i gyd ac yn gwybod nad oedd na ddadl yn ei erbyn e. Ond yna wedi gweld pleserau nos Wener. Dydd Sadwrn ac nawr efallai dydd Sul. Mae gen i ddydd Sadwrn arall. Mae gen i ddydd Sul. Mae gen i 2 ddiwrnod ar y penwythnos. I wneud beth dwi eisiau. Nawr dwi'n gallu mynd mas ar nos Sadwrn a fedrai dod drosto fe ar y Sul nawr. A lla fynd mas nos Wener a dod drosto fe ar y dydd Sadwrn. A fedrai fynd falle mynd i'r gwely'n gynnar nos Sul mwyn bod yn barod i'r gwaith. Ac yn meddwl am yr holl beth yna. Ac yn gweld, mae pleserau'r byd gymaint gwell. Bod chi'n gwybod bod yr hyn mae'r Efengyl yn ei chynnig yn wir. Am dristwch, am dragedy. Ond am ras, fod dal yr Efengyl yn ymestyn allan atoch chi. Gai ofyn a yw hyn yn wir am rai, bod chi efallai wedi troi cefn ar yr holl freintiau. Wel, mae Iesu Grist yn ymestyn allan ei fraich a chi bol i chi hyd yn oed heddi. Ei gynllun, ei nod, yw i ni dderbyn o'i fendithion gan eich bendithio chwi. Trwy droi pob un ohonoch, ymaith oddi wrth eich drygioni. Mor dyn yw gafael drygioni, pechod a'r enaid, ond nid yw e. Yn naturiol i ni yn glynu yn dyn at bechod. A mae pechod yn dal yn dyn yn omni, ond nid yw e'n wir. Ac ei gynllun yw i ni weld ein pechod trwy waith yr ysbryd glân. Dyma'r bendithion, dyma sy'n mynd digwydd, fod yr ysbryd glân yn plannu hedyn, fod yn ein bywhau ni. Beth yw un o arwyddion cyntaf yr ysbryd glân yn plannu hedyn o fywyd yn yr enaid, yn dechrau gwaith. Pan mae bywyd, fi'n credu falle allech chi ddweud hyn yn wir, falle bod e ddim yn o ran y corff, falle bod rhywun yn gorwedd ar y llawr a bod chi'n dod fel cymhorthydd cyntaf lan i trial helpu nhw a chi'n gweld yn gorwedd yn ddim adferth ar y llawr ac falle bod chi'n chwilio'n gyntaf dyn nhw'n anadlu. Ond chi'n gwybod beth un o'r pethau mwyaf hyfryd i gweld y llygad yn agor. Mae'r fath ryddhad fel rhywun sy'n ei cymorth cyntaf. Pan ych chi'n gweld y llygad yn agor a chi'n gweld rhyw ymateb, chi'n teimlo, o leia dwi ddim mor ddifrifol a beth oedd yn edrych fel. Mae yna fywyd yna a dyna falle byddwch chi'n gweld fan hyn. Pan mae'r ysbryd glân yn dechrau gwaith, mae'r llygad yn agor, falle mymryn. Beth yw hwnna? Maen nhw'n dechrau gweld eu pechod, maen nhw'n dechrau gweld eu heuogrwydd, maen nhw'n dechrau gweld gogoniant Duw a maen nhw'n dechrau teimlo'n euog a ddim yn gwybod pa le i droi.
Mae'r ysbryd glân di dechrau gwaith. Ac nawr y mae'n ein helpu ni droi oddi wrth ein pechod i edifarhau. I'n fwy'n hyd yn oed, i gasau. I weld mae'n pechod a hoeliodd Iesu Grist at y groes ac mae'n peri ni gasau ein pechod. Nid dim ond troi ffwrdd. Nid dim ond troi yn erbyn. Ond mae'n elfen fan hyn, mae'n peri bod ni'n casau ein bydreddi ni. Ac i dderbyn y golchiad y glanhad trwy waed Crist. Dyna oedd Pedr am egluro i'r dorf, i'r gynulleidfa. O, fe fanteisiodd ar y cyfle i ddangos pwrpas dyfodiad Crist. A dyma yw ein gweddi ni heddi. I un o leiaf ddod i dderbyn o fendithion yr Efengyl sydd i'w cael yng Nghrist. Dyna'r nod. Dyna, i ni wrth gwrs yn gweddio ac yn dymuno mwy nag un. A prin yw'r un dyddi yma. Mor dywyll, mor erchyll yw cyflwr y wlad hon am freintiau gafodd Cymru. Ac am fath droi cefn sydd wedi bod, ond dyma yw gras. Yw fod Duw dal yn trigeddhau tuag at Cymru sydd wedi wrthod e. Pobl crefyddol Cymru, pobl di-grefydd Cymru, pwy bynnag yw nhw. Yma hyn ymestyn allan i fraich, ac mae'n deud, dewch at Grist, tra fod cyfle, tra i fod yn agos, dewch at y groes. Mae yna faddeuant, mae yna fendithion di-ri yno. A'i cyfan i'w cael yn yr arglwydd Iesu Grist. Duw, wedi cyfodi ei fab Iesu, a'i hanfonodd ef i chwi yn gyntaf. Gan eich bendithio chwi, trwy droi pob un ohonoch, ymaith oddi wrth eich drygion ni. Gadewch ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch am yr Efengyl sanctaidd. Ac yn gweddio o Dduw, y bydd ysbryd i ar waith, y bydd yr hedyn yna'n cael ei phlannu yn y neidiau llawer hyd yn oed heddi. I ni'n gweddio am un, ond o Dduw, i ni yn gwybod yr wyt ti yn abal i blannu'r hedyn mewn sawl un. Ac yn gweddio cael weld dyddiau unwaith eto, lle bydd yna bobl yn troi o'i pechod ac yn cael ei bendithio gan Bendith yr Efengyl, gan bendithion sydd i'w cael yn yr arglwydd Iesu Grist. Tyrd gweithio yn rymus. I ni'n gweddio bydd y ras anorchfygol ar waith. Yn dwy'n pobl at y tŷ dy hun. Bendithio diogela ni nawr. I ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch ni orffen ein gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 591. O am nerth i dreulio nyddiau yng nghynteddoedd ti fy nhad, byw yng nghanol y goleuni, twllwch obri dan fy nhraed. 591 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.